Joto no lamchok sawai YouTube channel dei khe aimung khe Dobin Chongpreng se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur tongnai, akhe Indian phathar wo tongnai Bangladesh, Myanmar. Tini no buskang wo khupokta tuibimo khe Assam hatheh wo tongnai, tini yo borsi gbangma tui dei kluh ye, tini yo yak wo manoi tui ye, yak wo slái tui ye, ma chá phuh ma chá, ma nung ya phuh ma nung ya khe tonglai ye. Assam hatheh wo Autonomous District Council khe Bru Reang ni baoh panda wo sainglai mi. Abo sainglaimo no tini yo Bodo Kachari, akhe Bru khe jati songtham khe ye, Autonomous District, Bodo Satellite Council bai khe ye, aboro wo khohsingmo bai khe ye tini yo boilai ye, tini yo brang kaham krung khe ye, Assam hatheh ni sorkar ni thing yo brang yak songsa nai ni baoh panda wo khe ye, tini yo COVID-19 ni skang wo, BJP sorkar phaimo ni thing yo khe ye, bodei khe brang agreement onglaimo ni tui ye, tini wo khe miya bai tini yo khe ye brang tini yo khnai yo, sorkar ni thing yo khe sikhoh nai bai, baihkhoh nai ni baoh panda wo brang tini yo aboro bangma parade rao snunglai ye, bono zai ong ha. Are bo ye boro wo tini yo chung srai srai khe simaimo le, laithanma COVID-19 ni baoh panda wo bono brang zai ongsouhlai mai ya ongmo bai khe ye. Akhe boro bsing yo, Kaubru rao pho no, boro brang demand khemo ma tong ou, hing ye chung simai ou. Are pho no bsa ha jora agreement khe ye tong ha, boro ni tuiphang rao ba, tini yo, chini bromnang, lai thanngnai yo chini Rajesh Sorkhi, akhe tre keha bromnang, Duinoram Reang, brang bodei khe tini yo songnoi yo songha khe ye, pherao ye, phaimo ni kaukma sa ong ha. LFP, Assam district ni Duinoram party, training center siba, nailai di. Right turn! UDLF ni, chini nation, chini Assam. Right about turn! Left turn! Right about turn! Turn it! Easy! Take! Attention! Officer front salute! Front salute! One, two, three, up. One, one, left. One! Front, front, officer, officer. Okay. Akhe tre the kaha chung khnalai phigra na, Kanchanpur wo miya wo, gari khailaimo, akhe Max bai tini yo bo gari stepma, grima, grima brouh kanaima bai, kanaima no are pho brang khailaimo nching yo aro wo kanai rao bangma brouh pho no tong ou. Abo kanai rao mthing, kanai rao dera ye thoi thanng nai rao le kroi, are pho abo grima rao le, sasu nosto ong ha, abo dei khe abo driver nching yo kau salaimo no chung sakhna nai. এত স্পিডে আইছে, গাড়িটা হে ব্রেক দিছে না। আমি তো ব্রেক দিছি, জায়গা উড়াই গেছে আমার গাড়িটা। ওই মাথাটা পজিশনটা দেখেন না, একটু এদিকে একটা গাড়ি সাইড দিলে তো ওইদিকে। আপনার তো যে সময় চালাইছে, প্যাসেঞ্জার আছে নি? প্যাসেঞ্জার আছে। আর প্যাসেঞ্জার কোনো, না, কোনো এফেক্ট হইছে না। কোনো এফেক্ট হইছে না। আচ্ছা, thank you. আমি স্লো গাড়ি, এফেক্ট হইতো না। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। স্লো গাড়ি। আর আরেকটা গাড়ি যে, দেখা যায়, ওইতে কিছু মানুষ, কিছু হইছে না? না, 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 কিচ্ছু হইছে না। তারা তো বড় স্পিডে উঠছে আর কি। ও, আচ্ছা, thank you. Akhe tre the kaha chung khnalai gana, Indian Army wo chini Bru ni bsing yo poila Lieutenant Officer ongmo ma, bini mung khe Chungsmaiha Reang hing yag ou, bung tini yo bodei khe ye, Bru ni bsing yo Lieutenant Officer mo khe brang ni camp ni ching yo, joto bai khe, bung no brom ri yagmo khe ye chung sa khnalai gra na. I have passed out after completing 4 years of training through Army Cadet College, and then after that I joined 1 year in IMA, and I'll be the first among our tribes in Bru community as an army officer. So I'm very much happy and proud to serve the mother nation. Thank you. Akhe joto bo aini video raisa chiti paithaih ha jora nai ye tongnai rao no khakchangmo saphi ou. Aini video no nang ta ong khe subscribe khelai di, share khelai di, nang Rajaha ni Khupo channel bai krung ye tong di, tre nang thing yo video kta kta tuinai.